Ekdom phinu lahai ta chor-etlo kechor ke. One, two, three. Hello, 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 hello everyone. Kardom lapen welcome back to my another vlogs. So, pini a-vlogs ke neli adap aphrangsi pangcheng ponjo. So, nanglitum aphan che-share pon-ik pu, nanglitum please pen nanglangdun iknoi kecheng pen kejut an. So, pini abangke, so, pini a-vlogs abangke di, hormu hordar kisi kedang ponsi pangcheng ponji. So, nanglitum ta nanglangdun iknoi. Pini mane ne ningtum atumi si kevang di, atumi vang along ke pini ke next adap abang lo. So, pini ke along kaprek si nelitum an chotami pi-al hedi. So, lasi hormu hordar abang sik ponpo, kopi pisi sik ponji ma la nanglitum nanglangdun iknoi. Hormu abang van thailo, non abangke kisi kedang nangji apor lo, lasi non abangke video abang ta dak pensi start lo. So, nanglitum nanglangdun iknoi inde. Hello, pu bari thu pensi dampo jo. Hala tharmit alo ke-en damji pu. So, konat to dun-ik ho. Hau, pansi do-ik ho. Ike vang porlo. Non hesi la sarbura aphan hedi kam klem patang lang jo. Ekdom phinu lahai ta chor-etlo kechor ke. Ne hala tharmit abang do-ik nelo. Ngai phinu ta chonono mati di. Abin aphan pusi aphrang bi-et, so non abangke thum-etlo, pan-etlo, anke tharmit abang si non ne long-ik ho. Si non si apor, arong abang apor lang mati di. Lapen tharmit ke aphi along ke avelang hedi, bonsita hala ke-e ahut tharmit kebidun do mati di, laso tharmit abang lo, api tharmit abang hedi, lahai si phur ponlo. Lapen non ne abangke tharmit endam pen va-etlo, lapu ne abangke okso adukso hedi, kecham loklo lang ok adukso, lasi ok ta klarpik jodi, Dokmoka pensi kevan-ik atum hedi, anke pudak dolang, neli paklang pon-ikpo. Kapan leng ha? Thepikpik, Dokmoka pensi kevan. Lapen labangke kangthu-ikji aphan lo. So nanglitum nanglangdunlo, pini tu item dopik ho, lapen kagorom hedi kephang ok, kagorom bang li de. Mane kephang ok hedi ekdom po man lo jo. So sita choi chonang koi mati di, lapen lang kangsam chibikoklo kejun aphan. So dak halo item abang kedo-etlo jo. Lake harson ke-er, birik, anke tharmit kecham dolang non ke lang ok phek pen ati lo, lake ok keme lo. So non dolang, la magur ke nangtum theklonglo mati di. So actually kapangreng kali hedi. Arnisi chu, arnisi jon jon chu aphan hedi. Mane kejor nang theklonglo mai ik atum hedi. Arnisi kevan. So pen lo abangke thum dam-etlo jo. Lo pan dam-etlo ba. Lo pan dam-etlo, lake tharmit alo lo, anke lake phinu alo lo. So non abangke arni ta khor-o ta kali, non abangke arni si kejang ko. Thepik bang sini tingpik. Pen hai parok jangphong ke on jo kevan ning ke. Po ot mai. Laso arong ta e-en nangpong ke laso ta. Isi, hini, kethom, phli, pho, throk ta do. Throk do da. Pun bang lo, ok pai pon bom lo. Lake ang-i ave, nen te po, ma jo theklong bodi ho. Ang-i ke. Diamond son na tu bor bang. So, tharmit na. Tharmit na. Non abangke arvi kejang-iklo di ekdom po man lo jo. Mirang phar dalang mepikpik lo. Lapen non abangke nening abangke la fruits lahai le ponbomlo, osomar atum aphan pi-etlo, pineapple, mango and apple. Laphan le ponbomlo, athe non kaphang ok apor lason fruits kecho hedi ok aphan dome-olo, amatsi lasi le ponbomlo. Karbi men men koson lo lahan ha. Achu ta yo, jang na ya do. Jang na ya. Kono. Lapen non abangke ne abangke harsun, kelok, hanso, lapen tharmit, birik, elong vesi tok rapetlo la ok kangthulong kipidunji aphan hedi. Lapen toktang-etlo, lapen la-iknon jo. ke-ong hedi. Pen lason ok kangthu kecholongle arju dingpiklo. Lapen lason hidi apor ahut ke di hai kebai lahai sok ke-e apor ahut ke lason ok so, nang ok aduk so kecholong hedi ekdom chomepik lapen ning ta arong o. Lapen nanglitum ta lason cho ma chongche ma chongthu ma chongthuthe ma neliphan mo comment box along than pachini ik tha. Obviously nanglitum kadokave ta cho-ikji, bonsita lason isi a-season dodo mati di, isi apor dodo lason ok kangthu kechocho ta hedi. So lason apor ahut jongsi, mane apor ahut jongsi chodun longlo pulote hedi ekdom ning arongpiklo. So non abang ke selam pon dona. Lapen hem along ta lason lopong arong lahai ta dolo pulote hedi, ning hang an le jok ta choklo. Bojar pen evan asonte hedi chere nangjupo, lasi cho-e nangji hem along lopong arong ta hedi. Sori van tini main ari la sori kenangsot net tila. Lapen non abang kopi pisi kejokdunji aseng an ma hedi, sop jok thailo, do-an ta ingti tharmit ke tharmit kechamlo hedi. Lapen labang ke lo lo, tharmit alo lapen phinu alo la-an hedi. Sek hak nang pusi apak pa-ong muchotlo alo abang. Lapen non abang do-an ok ta ladaksi bipon-etpo. Lapen a-ok abang ta cham sapsap lang mati di, amatsi ekdom klar soilo, ke tharmit ta kecham, lopong, birik, laphai ta kecham saidelo, amatsi ekdom langme-olo color abang ta hedi. So chome ne chonoi ne abang ke chinine dala he, bonsita ingthu ponpo pulo ok abang, lo alon lapen tharmit alo, tharmit alo pen jongsi ok ingthu pulote hedi, nempru pusi pupu amatsi la tharmit alo pakpak ni do lasi inghep damlo lasi, bor-ilo jo. Lapen non abang ke kebor do, kebor langno pik de. So nang ne igri, bonsita try iklo jo. Main abang ke di alo abang ur-edetlo, ur asonte ke-u la kebor abang joike di, neli abang ur-edetlo amatsi duru buru detlo jo. Ar phinu alo akreng akrok lo hala abang ke. Lapensi kebor-ilo. One, two, three. One, two, three. Dei, arum lunglong dei. One, two, three. Go. Cut, cut, cut. Apa ke? Heng asoka along abang ke hanserong si tun ponlo jo. Hanserong ke lapu ke ong thu pon bomlo jo. Hanserong non pen nempo jok elo, anke kupche komo alang ke theban cholong ke. Hai! Bari ke kosu jok elo ma? Jok, jok menpo. Labang ke, ok aphek pon pe pas-er ok abang lo. Thengsakso pensi tun ponji pu. Norohingho, lake serdihun jo sukuk ke. Okay. Lapen labang ke ok kangthu abang lo. So athak alo abang ke sek-el hedi, bonsita hala arlo, koson puji, tharmit alo abang ke pakthom seksi lang hedi. Lapen hala athak phinu alo, lapen tharmit alo pakni abang ke sek hak lo. Lapen ako kaprek alo vanthu le hedi, phinu alo, labang ke me ur pame le hedi, ladak si bi ponpo pu jalo. Lapen hedi ok kangthu ekdom kamen pru soli hala tharmit ta kecham, lapen lopong ta kecham lo mati di, lapen ekdom nem pru pru ngan lo. Item kedo hedi, so hala abang ke, kecheng ke avi vlog so non abang ako dothu, labang kopilo jo, lapen bi-ok, so non abang bi-ok tun pon bi-ok hedi, 5 kg abang puji. So non abang ke hedi, mane kopipi masala ma kejoi an joi-po. Bini kedo, garam masala, jeera powder, and meat masala. Bi-ok along ke meat masala do-ik ni. So an inang nang khao pide. So la ada hedi. Gravy kan ni. So non abang ke hedi, ok lahai ke dolo seta birik chutney ke nai ma didi, so chutney keselem aphan, non abang ke hala chomang harsun hedi, la rong ni rong thom ke do lale phur dam. Ai non kangram hedi. Thengbon ta thi ulu. So thengbon ke pini ke lik lelo. Bendi ta ingta lo mana ingta lo. Ma ke labang ke pon ni. Lai noi. Bap nang nang di bap kali lo ke. Bap pen kapen he. Lathi ulu di. Lahai ke yo. Dak bihi thang lo. Thang the the lo. Kalo ke nam nai bojar along te. Bye bye. Lapen non abang ke do-an ahormu ta sikdang tangthai lo, dak gari along bi-et lo, mo hadak le ko chetong thik lo na. Non abang ke hanan tum men lap lo si dong. Bye bye.